Sithanda singathandi sizawuphuma ngosomvana ezindabeni zabantu. Uyabona nangoku sesifane sixhathise nje sibhizi ngeendaba zabantu, but otherwise sana abantu bayasibonisa ubaphuma nezindabeni zethu. Bukelane sininika kona niphume kuthi. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Nansi ke ivideo bethunani kaMpumelelo Mseleku, unyana katata Musa Mseleku kunye nonkosikazi wakhe wesibini uMayeni. Ubhizi ke apha uMpumelelo bethunani unika abazali bakhe impahla zika Sharp, I think, andazi noba ke clothing company or shop yakhe lena. So wanika ke utatakhe ishirt, wamnika nezihlangu, nanko enika nomamakhe ke ilokhwe naye uzamnika nezihlangu. Asijonganga nto inye ke kule video bethunani sikwajonge nendlu. Niyayibona indlu kaMayeni bethunani esilungwini. Uhleli nomthombeni wakhe bonwabile bethunani ngokwenkangeleko sibona apha ke kwivideo. Ivideo ke bethunani lena ithathwa nguNomtiri Tiri. Awuthathe njani? Nangu shapshap. Nami? Nangu shapshap. Hayi. Hayi. Namhlanje uyangibusisa namhlanje. Kade ngixoxa nomoya. Oh, Uxoxela kwabantu umthombeni. Nalo shesile. le manga ngibona ukhiya ngalo le shirt. Kusasa ngisazi ngizofaka amafika Hayi ungahleke yini? bekhona ngithengele wanginikeza lapha ebengizowafaka bekhona Sasa emsebenzini. usuzogqoka wena kusasa mina kade Yabanda igqoke kusasa yabanda. Mina ngigqoke makushisa. Nangu shapshap. ngiyashutha phela kusasa ngizogqoka Nangu shapshap. into zami. Hawu Oh, thank you, Chef Sharp. kusasa That's ningu. uyabona kade khiya ngalo lapha uqonyiwe futhi lapha. Hey, ndizomshaya uTirelo because andiyazi uba uyiqhawulela ntoni le video apho utata Musa Mseleku esathetha ngento kaMpumelelo uba uqonyiwe yini na bembonile enxibela shirt ifana nale amnike yona pha. Ngoku uthi uqonyiwe then wayikhathe ke uTirelo. Siyazi ke mos uMpumelelo bendiyenzile ivideo kukho intombazana kuthiwa ke yindawo kusemhlangeni phana befaka imali ke kwintombazana sathi ke inoba ke ude wayifumana le virgin afuna uyenza unkosikazi. Ezinye ke indaba ezimnandi ngezova uba bayashuta ngoba utata Musa Mseleku uthi akayazi ngoku uzawunxiba ephi ishirt ngomso ngoba uyashuta. So basebhizi ke bayapheka uSeason 9 kaThando neSithembu. Abanye abantu ke babhizi bathi he uNomtiritiri ude ahleke ufuna uviwa uba naye upha. uTirelo kaloku bethunani unomntana ohlala pha, so ke uzawuhlala avakashe ngoba ufuneka yobona umntana wakhe and then uceliwe ke ba athathe ivideo. So xa efilela ikuhleka abafuneka engahlekanga ke. Anyways, ifamily bethunani ihleli kakuhle and kuhle uba uMpumelelo ke aqale anxibise ifamily yakhe uSharp lo noNomtiritiri no Amahle masibabone benxibile ilokhwe, then ke ngoku nathi sizawuthenga sizibone kakuhle pha kuba bazihleli njani zihleli kakuhle. Nami bethunani ndingathunyelelwa ilokhwe ndinxibe emigidini apha eEastern Cape ngoDisemba. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Sharp.